Pini a-vlogs video abang di. Neli pini non abang he Diphu chedam ave la guys di. Ke Diphu bus abang di la ta, laso bus damde bon. Anparke ne non dun ke lasi dun ave lo. Ke ne hodai nangdun ver bus abang he guys di, pini abang he avedetlo jo, damde do lake, Nagaon reserve do do, la abang he. Ta ke ho. Laso bus abang Nagaon reserve do do. Ke finally neli by morning si abang damver mati Diphu di. Lasi non abang ne laso bus, laso gari susi dun ave ya lo. Lasi nangtum nangpaklang bom de. Neli non dak itu kan neli non Howraghat si dolo guys. Jirpo jirpi ta mane neli YouTube channel subscriber ta ne pharang ko benti Howraghat abusar nangpaklang tha, place nangpaklang ha ya neli nangpaklang halo nanglitum aphan de. Ladak abang non abang yo. Pini abang he morning lang mati chebon chek lo ya le dil hai lo abang yo. Anparke neli non bus ta yo pini abang he. Jo laso bus damde ya di non la Nagaon dam, Nagaon reserve do do guys de. Lang yo. Hala ke pilo guys do bongkrok lo di lake yo. Lasi neli non pale dampo, Diphu pale dampo pela guys di. Hem ta tu olo rong kera chokang-et lo. Diphu si dampo, anparke Diphu pen nangtum ko video tame paklang pon bom pela non neli abang he dampo. Neli non kedam abang laso a-car si dunpo pela yo. Anparke la bus abang damde. Nagaon reserve do do guys di. Anparke la abang ke damde do la ta. La-an ta miss kangpik po yo, ne bye kan ta bye bye lo. Lasi nangtum video abang lang non, ne non Diphu abang dam ave lo. Lasi nanglangdun mo guys. Bus ke non vangbom non ta lahai bus abang kedam abang kali lo. Mo an o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock kedam bus abang ke guys di. Laso bus abang ne hodai dunver bus abang damdedetlo pini abang Diphu ha guys di. Neli abang non laso bus, laso gari susi dun ave lo yo. Tenglang guys ente. Shine bright up all night. We're never slowing down. Guys, amo pen mane halaso bus gari so ma pen dam po ga guys di. Ta vela damdedetlo guys non abang ke. Non abang bus si dampo pela lo 8 o'clock pen dam do inghong thulo lo guys, neli abang alam abang ke guys di neli di. Kopi potong neli adap prang bus. Ini ke bus kedo 9 o'clock, 10 o'clock, pate 11, 12 o'clock na bus do. Tame neli abang ke guys, alam abang ke neli abang ke iphu un-e det guys di, mane gari abang un-e, bus un-e det ya di. Laso apotsi neli abang adap prang bus si nangdun rong di, arleng ta komchet di mate adap prang bus si ingken ke neli abang ke aphrang a-seat abang neli dunpo he guys di, lasi non abang ke jo. Chonghong chonghong nangkokpo non 8 o'clock pen dam pusi. Pipu a-bus abang ke lasi inghong dun nangkokpo guys di. Lasi non dak abang ke Howraghat place lo guys yo. Bus ke ne ke vang-et si ke-ong lo guys di yo. Ako bus ke ne ke vang-et si ke-ong lo yo. Bus ke vang-et lo sitame dam vangvelang non abang ke. Morning a-bus abang ke damdelo ya di. Morning a-bus ta damdap o di mai guys di, alam abang un-edet di. Ne ne to pamok ano nang dak nangle guys di ho. Dak nangle ne 7 kali 6, 6:40 ne do nangle, 6:40 ne do nangle ke ingke a-bus abang ke 6 o'clock mo nate 5 o'clock mo damjui ti ya morning bus di. Abang la alam abang non inghong nangkokpo, non abang ke an darang chuchi an neng chu thu jin lo guys jo. Lalo a-bus kedo ma damde ya guys di. Lasi nanglitum nanglangdun bom guys di, neli non dampo ba Diphu dampo ya lo guys di. Rongker ta chokang-et lo, anparke hem si dampo dak man Diphu dam. Pejalo lasi video abang nanglangdun mo kadokave ta. Neli non bus abang chethap-et lo, non abang Diphu kedampo guys di yo. Amo pen kanghong lo yo, ano 1 hour to, 1 ghonta lo kanghong nai dak ho. Non ne chethap abang do lo yo, jo. Ne ke fast lo te kang te alam abang ke fast lane ne te ne abang la abang ke ses lo. Pini ke chikar chuman po guys di ne abang la sang nang mo kadokave ta. Non abang ke kedampo. Bus abang start lo ya lo di la non di dampo bil sele kadokave ta lo guys di. So hello guys, kardom Karbi Anglong, finally neli non di bus stand alang lelo yo guys di, mane non bang apa mo ne Howraghat pen bang bang lo mati guys di yo. Sabse upar tingki ya hai. Non bang yang kene auto chiri nangkokpo guys di yo. Lahelo yo non neli non bang dak Diphu bus stand alang le chelop guys di, non bang neli auto dhuri nangkok pongpar ke, auto dhuri pongpar ke neli non room an chedampo pi la guys di. Sabse upar tingki lo, hapan pen video bang nang bonai kang un-edetlo. Lasi neli non bang ke auto dhuri pon nangkokpo. Si kadokave ta nanglang bom ke le guys di. Neli auto dhuri nangkokpo guys di. To te video bang nang bom. Rurangso dai ma ko? Rurangso he. Dang pon to. Finally yo auto bang ke dhuri lo. Non dampo room an de, te to nanglang bom kadokave ta. Sunday bazar ma? Ha? Ha? Sunday bazar ma? Oh, Sunday bazar an lele la, Govt College kedam arur an he. Amo pen, Howraghat pen nangchethap bom, nangchethap bom, non bang neli bang yo. Auto chethap lo lapen, auto pen neli non room chedampo pi lo guys di. Amo pen bus nangchethap e koi parting ya. Alam neli bang bus non yo ya le guys di, alam ke. So, langsung tu video bang lang kono. Karbi Anglong. Finally neli non dak ada neli room kedo along bang non nangle chili chili guys di. Amo pen ke bang kosto piklo, alam bang neli bus un-edet mati di. Tame bus bang aphrang si nanglongdun lok, aphrang si bang si longdun lok lo. Lasi finally neli bang non room chedampo pi lo guys di. Dak henlo yo. Nanglitum video bang nangpaklang piklo guys di. Dak henlo neli room kedo ke, lasi kadokave ta nanglang dun bom, lasi pini video bang pan peling tonang lapen next video along chedong thunang. Bye bye kadokave.